Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Yaba uyu mungurure chitabalunguyu tewanyu twali umonapo twali wishiba 1991 when Kaunda lost power kuli bachiluba kwaisa abantu apuba ateka mu 27 years baisa fe bali mutunkawe Kaunda ukuchili popular Kaunda chakuti chakuti nokumweba mu 27 years bakaunda bibwerere nipo bakaunda na bena baimo ndefu ankateketo nakabili bakaunda balepera makuponi bakaunda balikwetepo fyonse ba vigilante fyonse balebelipo Zambia stupid idiots eh? But after 27 years nakabi bakaunda balefu ababwerere pamupando mulandu abantu abamungulu balabashunguluka omuntu eh, ifina lero tulemona eh? After 27 years bamudala bachili balerwisha paka bapye kumukobeko ero basamuna chipawa balirusa ekuleya lungu balungu bena awo nalabwekeshapo balungu na bena bali kumukobeko no mbali ena kachani kuchimboka era kani imwe bali pacha kupacha ati whatever means tukakwe imwe mule ipima mwairoresha uyu mungulu uyu wena tapale ko ule mitwala. You need to accept you've lost power and you are a reject. Hmm? People rejected you. If there's a time abantu bachi reject umuntu 1 million kuwalusa mwamu stadium mami wera atarебwererapo nakabiri mwaisa no I'm trying to fight fish hivi vinavyo mwalaisa mule chitawa mdara eh? CBU 300 stu students in 2017 300 students were arrested ukuboma by butchered pali new allowance for protest eh? Lero balungu at freedom takwaba lero freedom tamwaba balungu balungu muichindike balungu eh? Gine I will still echo the same statements. Balungu kwena you are useless, you have no value eh? Tapale fyo mkwete tapale fyo twinga mfwaira mchalo eh? Ule mausa mpa pangile political party mwa mwisalira bajira bo balerolera ku airport so alefika bali n'amatipa eh? Kukanyendekyo kuikira ati balungu you, you, there's no democracy. Ah, nawe nabale msupporter abamungulu banenu uko forget. This country is better than you as an individual. It's time you pull up your socks. Whether makada mulipili awe na benu na bashani bamija bantu kebalande, I'll still keep on echoing the same sentiments. Balungu, there's no place for you anymore here in Zambia. If you want dignity, go and sit as a statesman. You see abantu bakamchindika. Not if you mule chitefi balungu. Forget balungu. Yaba uyu mungurure chitabalungu uyu tewanyu twali umonapo twali wishiba 1991 when Kaunda lost power kuli bachiluba kwaisa abantu apuba ateka mu 27 years baisa fe bali mutunkawe Kaunda ukuchili popular Kaunda chakuti chakuti nokumweba mu 27 years bakaunda bibwerere nipo bakaunda na bena baimo ndefu ankateketo nakabili bakaunda balepera makuponi bakaunda balikwetepo fyonse ba vigilante fyonse balebelipo Zambia stupid idiots eh? But after 27 years nakabi bakaunda balefu ababwerere pamupando mulandu abantu abamungulu balabashunguluka omuntu eh, ifina lero tulemona eh? After 27 years bamudala bachili balerwisha paka bapye kumukobeko ero basamuna chipawa balirusa ekuleya lungu balungu bena. Awe nalabwekeshapo. Ba Lungu na bena baleya ku mukobeko nomba line nga ni kuchimboka era ni kwisa imwe balepatira no kupatira ati whatever means tukakwe. Imwe muleipima mwailolesha. Uyu mungulu uyu wena tapale ko ule mitwala. You need to accept you've lost power and you are a reject. People rejected you. If there's a time abantu bachire reject umuntu. 1 million kuwalusa. Mwa stadium mami wera. Ati alebwererapo. Nakabili mwaisa no I'm tired of fight. Finshi ivi vine mwalaisa mulecita mdala. Eh? CBU 300 students in 2017. 300 students were arrested. Ukuboma baiche butchered. Pali meal allowance fye protest. Eh? Lero balungu ati freedom takwaba lero freedom tamwaba balungu. Balungu muichindike balungu. Eh? Gine I will still echo the same statements. Balungu kwena you are useless, you have no value. Eh? Tapale fyo mukwete, tapale fyo twinga mfwaira mchalo. Eh? Ule mausa mpa pangile political party mwa mwisalira. Bajira bo balelolera ku airport so. Alefika bali na matipa. Eh? Kukanyende kuikira. Ati walungu there's no democracy. Ah, nawe nawe msupporter. Aba mungulu wanenu uko forget. This country is better than you as an individual. It's time you pull up your socks. Whether makada mulipili awe na bantu benu na bashani bamija bantu kebalande. I'll still keep on echoing the same sentiments. Balungu, there's no place for you anymore here in Zambia. If you want dignity, go and sit as a statesman. You see abantu bakamchindika. Not if you mulechite balungu. Forget balungu. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.